sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Bon apremidi e bienveni dan nou lemision Plein Feu sur l'actualité. E azordi, nou a kelke zour de Nomination Day, mardi prosin, e nou finn invit Krishna Virahsawmy, ki res dan larezion de nimero 7, e pa kone, ena boukou de probabilite ki li kapav kandida di Parti Travayis ou de Lalians Sanzman. E Krishna, bon apremidi. Bon apremidi, Abel. Bon apremidi a tou bann dimoun ki pe swiv. Krishna, li ne a Réduit, li grandi enn parti letan a Vacoas, e li finn al lekol dan larezion, li finn fer Philippe Rivalland, li finn fer Lorette Vacoas ziska sinkiem, answit li finn fer siziem a Saint-Joseph, answit Form 1 a Form 6 de BHSC, li al Saint-Esprit, e li koumans bann letid tersier dan liniversite de Cape Town, answit dan Curtin University Australie, anfin, ki trouv an Australie, e li fer enn BCom Marketing and Management. Li osi fer Masters at the University of Mauritius, MBA, li koumans bann letid Financial Services, e li marye, e donk, vwala, e li fer boukou travay sosial, nou kone, e nou kontan nou retrouv, e si mo pa fer erer, se la trwaziem zenerasion de Virahsawmy. Wi, me apre, ou kone, se enn ti rektifikatif, mo pa res dan nimero 7, hein. Mo res dan Vacoas, me ou kone, dan sa sirkonskripsion nimero 7 la, ena, wi, sa, mo demann Virahsawmy. Leker la, depi mo granper. Wi, depi bolom, tou sa bann dimoun ki dan sirkonskripsion la, se bann kamarad mintnan, hein, se bann fami, se pa enn sirkonskripsion koumsa, li, sirtou pou nou, li enn sirkonskripsion bien inportan, hein, bien, ki toultan, ki ena politik, ki pena politik, ki ena ninport kan, enn dimoun laba, zot telefonn nou, zot ena bann zafer, zot toultan res an kontak. Malgre, parfwa ou dan politik aktif, parfwa ou pa dan politik, wi, me toultan zot pou la pou akeyir nou, zot pou la pou make sure ki nou ena enn plas toultan dan sa sirkonskripsion la. E ou la, nou dan sirkonskripsion resaman pou Dourga Pooja. Nou ena bann tan, nou abitie ale, tou le zan, nou ale. Me sa lakey ou gagne la. Sa lakey ou gagne la, pourtan ou pa enn public figure, ou pa enn dimoun, kouma dir, antie Moris kone, e se, kan ou rantre, sa, parey kouma ou, kan ou trouv mo granper. Ou fini kalkil sa lepok lontan. Wi, ou papa, e ou tata, e ou dada. Ou fini rapel sa lepok lontan. Wi, nostalzi la, li la. E dan nimero 7, nou bann dimoun bien profesionel. Li atase. Li atasan, li atase. Me demann, la nou, a ki dat nou ete zordi, nou le 16. Zordi le 16. Nou le 16, hein. E dan mwins ki enn semenn, pou ena Nomination Day, mardi le 22, e lindi, Lalians Sanzman pe prezant so bann kandida lindi mem. Lindi. E, me pou le moman, ou pa ankor gagn okenn lasirans, okenn langazman de lapar di leadership di Parti Travayis e de Lalians ki ou pou kandida? Non, be, ou kone, sa. Non, mo bizin poz kestion. Wi, wi, wi. Non, mo bizin explik enn zafer. Parfwa, ou kone, nou ena tandans dir, ayo pe tarde, ena bann, bizin pran desizion pli vit, ena. Me selman enn stratezi politik. Nou pa kone ki ena. E nou dir, nou travay dan sirkonskripsion depi lane, e nou kone ki kandida probab MSM, ki kandida probab Travayis. Sa bout la, kouma Nomination Day, nou vinn dir la, Nomination Day, prezantasion kandida. Non, non, reprezantasion kandida di MSM azordi. Wi. Me ou trouv trwa dimoun pa ki dan sirkonskripsion ditou. MSM. Sa nimero 7. Sa nimero 7. Akoz nimero 7? Bon, seki zot prezante azordi, ena madam Lila-Demy. Li pe sorti dan nimero 8, li pe desann dan nimero 7. Donk, servi lemo sorti, bien sorti. Wi. Oh, bien servi lemo sorti, mo servi, bon, apre nou kapav sove. Wi. Bravo, bravo. Bravo depi nimero 8. Depi nimero 7. Apre, sa enn an. Apre, ena Mahen Jhugroo. Mahen Jhugroo pe kit so anbasad, li pe vini la. Li pe kit so anbasad dan Lamerik. Hein? Li pe vinn dan nimero 7. Ena Ravi Yerrigadoo. Ravi osi pe retourne. Bon, Ravi Yerrigadoo, li pe, bann dimoun pa kone, zot tou panse li enn dimoun dan nimero 7, dan nimero 7. Si mo pa tronpe, de memwar, Ravi Yerrigadoo, li pe koz enn sel fwa. Nou panse li se enn politisien agri, ki la depi lontan, et cetera. Me, de memwar, mo bizin al chek li bien, me mo pe rapel inpe, se zis an 2000, li ti kandida. Avek Paul Jugnauth alepok. An 1900, an 2000, li pa ti eli. Li pa ti eli. E ti sorti katriem. Li ti sorti katriem, me li reflesi atraver Best Loser. Ok? Me sa osi, nou pa koz inpe, se Best Loser, normalman, enn, nou apel dan konstitision, nou diviz an kat kategori, tom indou, normalman, indou pa gagne Best Loser. Wi, parski zot deza ena, me selman li ti gagne, mwa, me la, li ti gagne. Non, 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 li ti gagne zis parski si rezilta 56-4, ou ti vinn kat depite lopozision, le Best Loser, mwa, se koumsa, si ou vinn kat depite, ou vinn kat depite. Wi, li pa bizin fos rezilta. Li pa bizin fos rezilta. Fer fos rezilta. Se sa larezon prinsipal ki fer li gagne. Me, pou dan sa vag, ki, ant gime, sa vag de 2000 la, li pa ti pase. Wi. Li pa depoz kandida ankor, ziska la. Ou kone mo travay ar li, mwa. Li ti dan minister de Zenes e Spor. Zenes e Spor. Mwa, mo ti travay dan minister Tourism, kan ti ena Zwe de Zil an 2003, Nago Bodha dir mwa, on loan, al laba. Mo travay ar li, apre, mo travay 2 an avek li. E mo konn li bien lontan, hein. Be, alor, vwala le trwa kandida pou le konkour. Ravi, kamarad ek mwa, hein. Wi, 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 nou tou dimoun kamarad ek mwa. Mo konn li tre, tre, tre bien. An plis, mo konn li ditou. Non, non, mo kone, li pa enn kandida ditou. Li pa enn kandida. E Adjael, nou te di, la, li pe refer sirfas. La, li pe refer sirfas. Me seki mo ti pe rod explik ou, se nou pa ti kone sa trwa la pou vini. Parski ena trwa lezot dimoun ki ti pe travay lor la. Pa bienfezans, pa pou dir ki sa nou pran. Me, aster, kan lider Parti Travayis, li fer enn stratezi politik. Kouma kisannla ti pou kone zordi sa bann dimoun la ti pou vini? Ki li ti fini anons pou li. Petet ena bann azistman li fer, ena bann dimoun ki travay leterin, ena bann dimoun ki popiler, ena dimoun ki mwin popiler, ena dimoun ki, ou fer enn lekip. Me trwa, kan ou kone, ou fer kestion, sa trwa la, li fer sel la. Sa trwa kandida la. Se pa kapav ena enn lekip, enn kandida, dan plizier sirkonskripsion, ou trouve avek bann nominasion la. E osi, sa ena enn koezion ant zot. Sakenn pe tir so kote. Non, sakenn tir so kote. Dan lepep la, ena boukou sirkonskripsion, nou va koz sa apre, ke bann lepep pa tousel. Bon, me nou, nou pa kapav fer sa. Non. Nou, nou bizin met enn lekip, nou pou al ansam. Aster, le swa li difisil, parski tou merite ladan. Tou merite. Leadership pa swazir trwa. Leadership pa swazir trwa. Li vinn atann le dernie moman, parski Mo panse lindi, donk, wi, obligatwarman, lindi, li anonse, me, pa gagn de sirpriz dan la Ale, nou, sa la sirpriz la, mo gagn diskision ek bann travayis, boukou, e toultan mo gagn enn difikilte pou konpran, mo ave konpletman sirpriz. Mo dir li, me atansion, ou ki gagn sirpriz. Wi. Parski li arive sa. Wi. Bon, nou, arive demin, lindi, le leadership de Lalians Sanzman anons bann kandida e pou nimero 7, pena Krishna Virahsawmy ladan. Et quel sera votre sentiment ? Un peu frustré, oui, mais c'est pas pour abandonner politique, pas pour abandonner le parti. Non, non, mem pa frustre. Pas pa koz indépandan. Non, sa, non, li pa, ou kone, mwa, Bondie, ou kapav, inpe naivman, hein, mo pa dir li koumsa, inpe naivman, mo ena enn lot lide de politik. Sa mo pa pou servi bann terminolozi kouma politik otreman. Mo'nn bengn dan politik depi mo zanfan. Mo kone kouma mo granper fer politik, mo kone mo tonton fer politik, me sirtou mo kone kouma tou lezot dimoun otour fer politik. Donk, diferan personalite, hein. Ba, Ajax, kouma li fer politik dan lemoman. Wi, ti ena Dokter Roucou, Dokter Roucou, se, mo rapel. Wi, ena Arvin Boolell, kouma li fer so politik, et cetera. Sakenn ena so fason ki fer politik, e mwa, dan mo perspektiv, mo pran tousala, mo analize depi mo zanfan, mo gete, e mo anvi sanz sa fason fer politik. Ou kone, dan Langleter. Wi, sanz parti, sanz fason de fer politik, boukou dimoun dir mwa. Ale, explik mwa ki ou le dir par nou bizin sanz lafason de fer de lapolitik. Lafason de fer de lapolitik, li pa sanze par politisien. Pena okenn politisien ki vinn dir ou, mo fer politik otreman. Lafason sanz politik, li koumans par lapopilasion. Mo poz ou enn kestion, ou finn depite. Hein? La, se a ler di bilan pou tou bann dimoun dan MSM. Tou dimoun la, mo ena tel bilan, tel bilan, tel bilan. Ou kapav dir mwa, Maya, dan lespri de popiler, ki ou apel enn bon depite? Ki ou apel enn depite ki perform? Kouma dir, nou dir sa, depite la, li perform. Ki sa depite la, li bizin fer pou ki li gagn sa tag of performing? Enn bon depite, enn bon depite an kreol. An kreol, enn bon depite. Kouma nou pou label sa? Ou kapav dir mwa, zordi, ki dimoun, mo dir kouma pou dimoun la, li bizin al dan tou lanterman. Nou trouv li dan, wi, dan tou lanterman, wi, dan tou maryaz, dan tou maryaz, dan tou lapriyer, ou bizin fer trwa circle pitch par rezion, ou bizin fer enn tournwa petank, ou bizin sanz lanpader, ou bizin sanz, si ou sanz lanpader devan kot mwa, bon, bann la di akoz li sa. Akoz li sa. E kan tou 10 an, tou parski ou sanz lanpader. Bann la rapel. Rapel. Ou donn travay, ou bann infrastriktir, infrastriktir, ou prezan, ou sponsoriz de trwa aktivite. La, ou vinn enn tre bon depite. Me se sa enn bon depite. Sa enn bon depite. Bon, ena bann lexanp dan Moris, hein. Sa, la, nou dir enn top depite. Me se kwa le rol d'enn depite? Petet, avek letan, telman sa inn perverti. Par politisien de tou gouvernman, hein, inn perverti sa rol di depite la. Se kwa le rol d'enn depite? Le rol d'enn depite, se ou, mwa, ninport ki sitwayin, ena bann valer ar ki li adere. Sa bann valer la, li anvi retrouv li dan dimoun ki reprezant so landrwa, pou kan li al fer enn vot dan parlman, sa vot dan parlman la reprezante seki li anvi. Enn depite, li bizin lor terin, me pa pou fer vizibilite, tou dimoun tir foto ar li, li bizin lor terin pou dimoun la get sa. E mwa, zame mo trouv sa arive dan Moris sa. E dan enn vot pe vini la, zame mo trouv enn depite fer enn reynion pou gete ki zot panse. Ki zot panse lor la. Enn konsiltasion. Enn konsiltasion avek lepep. Pena. Pena. Lepep la tro bet, li pa pou konpran sa. Me selman kan li la pou vote, li la vinn get. Tro bet, pa bizin dimann li so lopinion. Li pa kone, kot li pou konpran ki ete financial services, kot li pou konpran ki ete SCC, kot li, lepep la. Me li kapav explike sa bann zafer la. Me lepep la pa bet, pa bet. Pa bet. Pou lemoman, nou donn ledikasion. Wi, li kone li. Li, ou pa lir. Non, li kone li. Li kapav pa lir lalwa la. Li pa servi sa mo la exakteman, me li trouv enn ekivalan. Me kan ou ale, ou explike, vwala ki ena dan lalwa. Eski zot panse li enn bon lalwa? Eski zot panse, mwa, plizir lor sak lalwa nou bizin fer. Non, me lalwa, par exanp, ou pas enn lalwa, ou servi Covid, ou kraz bann dimoun. Par exanp. Eski ou al demande, par exanp. Sa enn exanp. Sa enn exanp. Li pa konplike, non, rien. Me sa, ki ou dan lopozision, ou dan gouvernman, ou ena enn devwar, e ou ena enn d'aller vers la population, pou dimann ki vot ou. Ale, aster mo dir ou enn zafer. Mwa, mo dan parti politik, parfwa ou pa kapav zwenn, ou pa fer enn Zoom. Ki difisil pou fer enn Zoom la. Ou fer enn group WhatsApp. Difisil pou kone ki bann dimoun. Tout est facile maintenant. Tout est facile. À l'époque, li ti difisil. Ena enn gran dikton, enn expresion, mo bliye kisannla ki ti dir sa, me zordi, la communication est tellement facile qu'on ne communique plus. Hein? Telman kominikasion fasil, me finalman nou pa kominike. Me zordi, enn depite, li enn bon depite, parski li fer tou sa bann zafer mo dir. Me Kan so rol primer, so rol se al vot lalwa pou protez so popilasion. Me ki dan faver de la popilasion. De la popilasion. Si se pa parski ou met enn lakrwa kot enn dimoun pandan sa, dan 30 segonn ki nou ena la, ki li, par limem, li pran tou desizion, enn lalwa kouma FCC. Mwa, pou mwa, mo travay, mo explik ou enn tipe mo parkour politik, li petet pa piblik, me mo kapav dir ou, mo ena bel lexperyans de se 5 dernie lane la. Mwa, mo ti, mwa, mo dir ou, brievman, avan nou koz FCC, mwa ki finn ekrir, ou ki ed ekrir, 95% PNQ kont sa gouvernman. Mo ti dan lekip Xavier Duval, tou PNQ, nou ki ekrir. Sa ki mo dir ou, parfwa, bann zenes, zot pa realize ki linportans, ki linpak zot kapav ena. Ou kone, al fer, Xavier ti apel sa so research team, se te pa politik, hein. Se te pa enn lekip politik, se te pa dan bann teknik, bann profesionel, bann profesionel. Wi. Se te enn lekip profesionel ki bizin fer resers, ki bizin al find information pandan 5 an. Mo fer sa. Kan Xavier inn kit sel, mo dir li, li bizin mwa, li vinn lopozision. Lerla, li telefonn mwa, li dir mwa, be, mo kone ki travay ki finn fer, be vinn donn mwa enn koudme. E mo fer parey. Ale. Me selman, se enn zafer ki ou pa kapav vinn piblikman. Zordi, la eleksion. Non, sa, ok. Sa, y a pa de problem. Ou pa kapav vinn, pa kapav dir sa. Pa kapav dir. Me zisteman, donk, zis mo fini la, sa, lalwa FCC la. Hein? Ou pe pran liberte enn dimoun. Depi DPP so biro, so swa enn liberte enn dimoun. Depi DPP so biro, ou pe met sa dan lame nomine politik. Eski DPP la ti gagn drwa ena so parol ladan? Eski, parski mo travay zordi, si enn lalwa koumsa vini, mo gagn drwa vot kont pou bann depite backbencher, pa minis? Bien sir. Non, minis pa gagn drwa. E minis pa gagn drwa. Me depite backbencher, li gagn drwa vot kont. Li travay. Kouma nou dan Langleter koumsa? Se pa enn demokrasi. Parski ou pa reprezant ou parti inikman, ou reprezant lepep avan. Seki sa lepep la dir ou fer, ou bizin fer. Li, dan enn sirkonskripsion kouma Rivière Rivière du Rempart, ena 46 000 votan. Ou pa pou kapav konsilte 46 000 votan. Non, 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 non. Me to ena enn striktir ki kapav. Non, zisteman, permet mwa interonp ou. Kan nou pe koz le depite, nou dan enn sistem reprezantatif, me le depite, li kapav kree bann striktir dan so sirkonskripsion, e atraver sa bann striktir la, li konsilte bann dimoun. Par exanp, kot mwa mo reste, lari Charles Renaud, Quatre Bornes, bann enn bar bann sime, divert sime, mo demann enn inzenier enn zour, me, misie, eski ou finn koze bann rivrin, ou finn koze bann dimoun, bliye mwa, ou finn koze bann otomobilis, si bar sa, fer sa? Li dir mwa, be non, be, mo dir, ou asiz kan map, ou dir kwa? Mo dir li, dir mwa, me ou enn inzenier, mo dir li non. Il faut pas être ingénieur pour mont bisiklet. Enn dimoun ki mont bisiklet, li pa enn inzenier. Ou res la, ou konn sa. Me parski mo res la, mo kone, me zot pa fer. Aster, mo pe demann ou enn kestion. Eski ou panse ou, enn depite, demin, eleksion le 10, le landime nou gagn rezilta, apartir le 12, ti bizin met bann striktir, setadir pa nek dir konsiltasion, me met bann striktir de sa. Dan nimero 16, kot mo reste la, ena sis, set landrwa, sant sosial, bann lespas piblik, kot dimoun kapav zwenn. Me mwa, mo enn depite, mo invit ou, mo dir ou ena problem metro, me nou ena enn reynion. Me seki vini, vini, seki pa vini, pa vini. Lezabsan to, eski ou panse bizin fer enn striktir bien organize, olie ki tign sa zis le bon vouloir du depite? Ou ena parfetman rezon. E mo panse enn bann erer bann parti politik fer, ke se swa le MMM, li la so rezional, ke se swa le Travayis, li la so CLP, ke se swa mo sipoze MSABC la, ou marse laba. Se o nivo di parti. Enn depite kan rantre, li depite de la sirkonskripsion. De sak personn. Li pa kouma enn minis. Nou pa kapav gete si ou travay, si ou MSM, si ou, si... Non, non, mo konpran ou, mwa. Donk, non, non, se sa. Me sa striktir la, ou gete kouma ou fer li. E sa striktir la, li bizin across party politics. li bizin kapav ki li met bann striktir an plas ki pa dan so CLP, pa dan so rezion. Pa dan so brans. Dan larezion, li... Wi, le MMM ti fer sa la osi, la. Wi, dan so parti. Non, bann, le MMM ti fer bann komite de kartie, alor, dapre lepok Jean-Claude Delestrac, kot pa ti ena zis bann dimoun MMM, ti ena bann lezot dimoun, sitadin, ki ti vinn sieze. Me sa, se Sa, se enn bon striktir. Enn bon striktir ki permet le vertical communication. Sa, savedir monte, desann. Pa zis one way, one way. Kominikasion, li pa kapav zis dan one way. One way, kouma mo depite, mo vinn dir ou ki mo deside. Mo poz ou enn kestion. E ki mo pa kapav pa poz ou, parski ou pe devlop sa lide la, e mo pou poz ou sa kestion la par rapor a seki ou dir mwa. Eski ou panse, dan nou sistem elektoral, dan nou konstitision, kot li koz lor elected members, et cetera, ti bizin ena enn drwa of recall, kouma existe dan sertin pei, ki koumadir si nou pe fane, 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 nou fer bann petision, me selman li bien verifie par enn komision elektoral, whatever. Eski ou dakor ki bizin enn drwa de recall? Le right of recall, li enn zafer extrememan inportan. Extrememan inportan. Ena pei, ena, mo krwar, wi, ena boukou pei ena li. Me li extrememan inportan sa. Parski ou pa kapav met enn lakrwa, ou pran 30 segonn, met enn lakrwa. Apre, lerla, lerla ou bizin res trankil 5 an. 5 an, ou devre vinn devan ou. Depite la kapav fer seki li anvi. E li vot lalwa kont ou. Vot lalwa kont mwa, kont mo lintere, fer seki ou anvi. E mwa, pa fer li non, mwa. Dan 5 an, mo kapav revok twa, tou kouma premie minis. Wi. Me dan 5 an, mo remet twa. Wi. Seki arive. Non, me selman, right of recall, li... Non, me so, parski li ena lepe Damokles lor latet sak depite. E li pa kapav vinn fane kouma pa kapav vinn fane. Me selman, Abid, pou ki sa sistem la marse, mwa, mo dir enn zafer, apre tou dimoun pe koz sanzman konstitision, sanzman standing orders, Moris ena bann dinozor depi 50 an, et cetera, et cetera. Ena, mwa, mo enn zenes, mo anvi trouv boukou zafer sanze. Me lakonstitision, li pa fer tou. Pa dir ou pa bizin sanz konstitision, ena bann zafer bizin rafresi. E sa mem konstitision la ki permet nou ariv seki nou ete zordi. E mo pa pou vinn dir ki Moris, nou sot dan lindepandans. Kisannla ti krwar ki Moris pou reisi? Wi, parski si ou pe bann ekonomis a lepok la, FMI ki ti pe dir. Wi, pa zis FMI, me bann ekonomis, hein. Gras a sak gouvernman. E mo met laksan lor la. Wi, tou gouvernman fer so par. Tou gouvernman fer so par. Sa, ou ena rezon. E azordi, e mo kapav dir, petet se depi lezane 2000 a monte, ena enn nouvo fenomenn ki arive. Sa nouvo fenomenn la, se ki lakonsantrasion de se pouvwar, ena tro boukou anver enn dimoun. Ou kone lepok Ramgoolam, lepok Jugnauth, bann minis de kalite ki nou ti ena la. Me enn dimoun la, ti pa lakwizinn, ti pa gete. Li zer so minister, li vinn dan konsey de minis, li prezant so proze, li fight so case, li fight so case. E li gagn so. La, si ou bizin pran enn desizion, bon, Parti Travayis, bon, 2014, mo pas premie dan politik. Donk, avan sa, mo pa tro kone kouma ti pe fonksione, me mo kone ki Premie Minis ena enn serten pouvwar, e tou ti pe santralize lor la. Me an tou ka, depi 2014 pou vinn ziska zordi, mo kapav dir ou, sa seki nou apel lakwizinn, ki misie Joe Lesjongard ti dir. Non, non, se vre. Se li, premie dimoun ki ti apel lakwizinn, misie Joe Lesjongard, li kone parfetman kouma li met tabliye, li al dan lakwizinn. Se li met tabliye, mo pa kone si li met tabliye ki li mete, li al, tou bizin pas par lakwizinn. Sa nouvo fenomenn la, ou kapav dir mwa zordi, ou, misie, ou nostalzik de sa lepok la, ou kapav konpar enn minis dozordi a sa bann minis lontan la. Hein? Ou pran enn konsey de minis, nou pa kone kouma li pase andan, me dan informasion ki nou ena, me se, kouma dir, checklist, aprouv, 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 aprouv. Ena enn kestion poze, ena enn diskision fer. Ena nou pa mem lir sa dokiman. Probableman. Sa papie la. Non, mo, ena dimoun li deza dir mwa, ki kouma ou tou papie la, ankor, liv la, ankor ferme. Ou kone kan ou fer enn zafer, pa vinn enpe pli lous. Me se sa lespwar ki mo ena avek sa lekip. Sanzman. Sanzman, wi. Mo dir ou, mo'nn kotway pandan 5 an boukou depite. Boukou depite. Parski kan ou fer PMQ, e mwa, mo ti met enn pwin doner, toultan kan nou pe koz enn zafer, nou pa ti pe dir personn ki PMQ. Ziska lindi. Me selman, nou ti fer pran informasion avek bann dimoun, parski zot spesialize ladan. Mo kapav dir ou bann zafer, bann depite an tou ka de lopozision parlmanter azordi, azout ar sa, pou ena bann nouvo ki pou vini, nou ena depite, mo pou sit donn de non, parski mo pa kapav donn zot tou, ena bann isi kouma Eshan Newman, kouma Osman Mohamed, Ritesh Ramphal, Mahen Gungapersad, e zot osi, lor kote, dan sa, pou kote travay. Mo prezidan NDF, Fabrice David, lor kote ou ena Deven Nagalingum, ou ena Franco Quirin, ou ena, non, mo pe dir, mo travay ar zot. Mo kone kan zot pe met latet dan enn zafer, kouma zot sez. E mo kapav dir ou, boukou lager. E mwa, mo kontan lager, pa lager. Wi, diskision bizin ena, non. Me mo kontan sa pasion, e kan ou asize, ou pe diskit enn dosie la, sakenn pe donn so pwin, e zot pasione, zot anvi fer bann zafer sanze, zot anvi kan nou pe poz enn PNQ, ki enn zafer sorti de la. Zis, ou poz enn PNQ, se pa zis pou al... Non, li zis lider lopozision ki gagn drwa poze. Li gagn drwa poze. E selman enn bon lider lopozision, e Arvind Boolell, li bien osi, li pran tou dimoun ki exper, li vini amene, ale, explik mwa. Li pa kapav konn tou zafer. Explik mwa, nou gete to pwennvi, gete lot so pwennvi, gete dan silans la. E sa bann depite la, Osman inn travay lor program. Se pa enn zafer ki zot trouv, kouma dir, ki sanze dan nou sfer politik. Ou kone kan ou pas 10 an dan lopozision, ou ena, biensir, li difisil politikman, me ou ena bann personalite ki merze. E sa bann dimoun la, mo pe dir, zot abitie telefonn mwa, kan zot poz bann kestion, et cetera. Zot metriz zot dosie. Al poz enn minis enn kestion dan parlman. Si li koumans, li begeye, li pa kone ki li pou dir. Wi, me fo papie, li al fer erer, li al met ladministrasion. Wi, e ou trouv Phokeer, li kone ki li fer? Kouma ariv sa moman kot sa minis la pe struggle enn tipe. Wi, li vini, li provok enn dimoun dan lopozision. Wi, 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 si lopozision pe grat so latet, li brak li lor li. Li provok li dan lopozision. Kouma ou ouver ou labous, ou pa pou dir de mo. Ask your question, ask your question, ask your question. Zisteman. Kan bann la pe reponn, mo pena kontrol lor zot repons. Poz mo kestion, mem to pa pe les mwa poze, sa pa pena kontrol lor mo repons. Zisteman, mo de kestion ki lie avek seki nou fek dir, parski, kouma ou pe remarke, se pa enn interview klasik, sa, se enn esanz. Enn esanz. Enn premie kestion, nou ena dan nou lalwa elektoral e dan nou schedule, dan nou konstitision, enn schedule, kot ena kat kazie. Nou ena enn kazie indo-morisien, deziem kazie popilasion zeneral, trwaziem kazie mizilman, katriem kazie sino-morisien. Nou ena kat kazie. Si ou pa met ou non, si ou pa met dan enn sa bann kazie la, ou kandidatir null and void. Eski, e sa li lie avek best loser system ki an 1967, an 1965, ki al dan konferans Lancaster, et cetera. Eski zordi, Moris, apre tou sa bann ane lindepandans, 56 an, pa konbien tan gagne, azordi avek ledikasion, avek lekleraz, avek informatik, avek tou le mwayin teknolozik disponib, eski dan lil Moris modern, zordi, nou ankor bizin ena sa zafer kazie la, e nou ankor bizin ena best loser system? Be, ena de fason reflesi lor la. Non, me sa, souvan, mwa, mo reflesi lor la, mo dir, dan enn pwennvi strikteman personel, bizin arete ek sa. Bizin arete, nou Morisien, avan, kan nou vote, nou vot kouma Morisien. Nou pena lezot kategori pou vote, apre nou pas Morisien. Ok? Kan ou al deor, ou Morisien. Enn dimoun atak ou deor dan Lafrik, ou kone sel institision ki pou vinn defann ou, se ki ete, se OP. Pena personn dot ki pou vinn defann ou. E li pa pou vinn defann ou parski ou indou, mizilman, popilasion zeneral, ou sinwa. Ou pei, ninport ki ariv ou kan ou dan enn pei etranze, se ou pei ki vinn tir ou. Reprezantan, oubien so Foreign Affairs. Ou pran so Foreign Affairs, ou gete, eski sa peti la? Wi, wi, se lanbasad, lanbasad. Ena sa. Ena konsil, ninport. Donk, pou mwa, tou sa bann zafer la, dan pwennvi strikteman personel. Non, non, bon, koz ou personel mem. Bizin arete ar sa. Mintnan, malerezman, ena enn itopi nou kapav ena, e apre, ena larealite politik. Me ou larealite politik ki ti egziste an 1965 a konte, e li ankor parey azordi. Ankor pli pir. mo krwar li pli. Ou panse, hein? Panse. Mo pa kone, ou osi, ou zwenn dimoun, ou osi, ou zwenn dimoun. Ou kone, fer mo dir li pli, hein? Ena enn zafer ki vreman sok mwa. Mo pa ti expect sa. Mwa, mo fer mo letid deor, apre mo vinn Moris, mo fer mo letid Moris isi, mo fer mo MBA dan Liniversite Moris, mo ti travay deor, mo anvi fer dan Liniversite Moris, mo ti met travay an mem tan, pli fasil. Ou kone dan bann zenes ki pe ekout mwa, pou konpran sa. Ou kone dan Liniversite Moris, kan bann la bizin fer eleksion pou zot Student Council, oubien Student Council, wi. Ou kone kouma sa pase? Boukou de zafer la, mo kone. Mo kone, mo kone, mo kone. Si bann dimoun petet pa kone, se enn mini eleksion zeneral, sa. Se enn lelit de lelit, sa, se liniversite la. Tel kominote so reprezantan pou vini, tel, kouma dir, pa pe dir ou reprezantan lekol la. So asosiasion la mem pou avoy bann dimoun pou vinn fer kanpagn. Lot asosiasion, kan ou fer lalis kandida, ou bizin mete, ah, be, mank tel dimoun, mank tel dimoun, mank tel dimoun. Liniversite Moris. Mem pa lakrem de lakrem, se bann dimoun ki pas par nou sistem ledikasion, ki viv ansam ek nou. Kouma kan nou ariv dan lekol, parski dan tou lekol, ena student council, student representative, me kouma kan nou ariv liniversite, sa malad la, sa gangrenn la repran. Ok? E osi for ki sa. Osi for ki sa. Osi for, e mo soke. Ena enn dimoun ti vinn get nou, ti pe rakont nou kouma li pase. Mo pa pou nom bann asosiasion. Non, non, non. Me tel asosiasion vini met presion. Akoz, al fer, mo kone, fer so panfle, fer so Mo kone, mo kone. Mo kone, laplipar Morisien kone. Me sa bann dimoun la pa reprezant lamazorite e lafason de panse de lapopilasion. Selman, kot nou pe revini ar sa, an 1965, pou mwa, se enn exelan desizion pou met Bess Newton. Le tisi sosial est tellement faible, il est tellement fragile ki si ariv enn zafer, sa lepok la, be, nou pa ti pou ariv seki nou ete zordi. Nou ti bizin Moris ini. Kan ti ena 52 poursan lapopilasion ki vot pou, 48 poursan ki vot kont. Wi, kanmem, ena 48 poursan lapopilasion ki vot kont. Ou pa kapav bliye sa bann dimoun la. E se la, pou mwa, Gaëtan Duval, kan li asosie li avek le Parti Travayis, pou fer enn, Apre leleksion de 67. De 67, pou fer enn Moris ini. Si Moris pa ini, pena sime nou pas sa bann katastrof dezane 70 e 80 la. Pena. Li inposib. E azordi, nou ariv dan enn sitiasion kot, a lepok, ti ena sa bann zafer fragmantasion kouma ena zordi, ou vwazin, li ti pa ninport kominote, ou pe manze, ou pe Wi, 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 wi. Pou Divali, pou Eid, et cetera, pou lafet Lavierz, et cetera. Mwa, mo fami sort Goodlands. Mo papa ek mo mama, toulede nou Goodlands. Kan ou al laba, e ou retourn lakaz, ou ena sink, sis sak plastik. Wi, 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 wi. Me pa sort depi ou fami sa, sort depi vwazin, depi partou, partou. Me zordi, kan ou ariv dan enn sistem, azordi, kot enn de latet brile, mo apel zot latet brile, mwa, la, parski si, e mo pe koz bann sosio- E dan tou le kominote. Mo pe koz sosiokiltirel. Wi, wi, partou, hein. Mo pe koz sosiokiltirel. Pou mwa, le rol d'enn sosiete, d'enn sosiokiltirel, li limit a antragn valer bann lang. De zot relizion, de zot relizion, pou pa perdi lang la, pou pa perdi latradision, lakultir, parski li sort, kot nou sorti, li inportan. Non, non, mo la, wi. Li inportan, me se pa valer ki ou granper, ou papa, ou fami, Krishna, mo interronp ou enn kou, e ou personelman, antan ke lindividi, le sitwayin de lil Moris, de la Repiblik de Moris, personelman, ou panse ki, mo repoz ou lakestion, se ki, odela de seki le parti panse, odela de seki Lalians Sanzman panse, eski ou konvinki ki bizin o pli vit posib arete ek sa bann kazie la, e enn dimoun, si li pa anvi rant dan enn bann kazie, so kandidatir pa kapav anile? Donk, mwa, dan mo prop, mem, ou kom individi, kom individi, kom politisien osi. Sitwayin, wi. E kom angaze politik, wi. Mo absoliman dakor ki bizin arete ek sa bann zafer. Ou poz ou kandida kouma Morisien. Selman, lerla, pou bizin ranplas Best Loser par... Wi, bizin ranplas Best Loser par enn sistem deba proporsionel, to trouv sa. Sa, nou, e sa, pa nou pou fer, pa nou fer konstitisionel la. Si nou koumans koz sa la, nou fer enn gran deba. Nou fer de emision lor la. Wi, non, me anfet, ou dakor ki bizin arete. Non, sa, mwa, si ou dimann mwa, eski demin mo ena posibilite deklar mo kominote ou pa, ki mo ti pou fer, si, personelman, se enn lign de parti. Wi, wi, se obligatwar, hein. Me se obligatwar, me mem demin, sinon, ou pa kandida. Sinon, pa kandida. Me mem demin, ena enn lign di parti ki ou bizin asime, me dan mo pwennvi personel, zame mo ti pou fer sa. Zame, zame, zame. Taler la, parski mo deklare kouma enn Morisien. Dakor. Taler la, ou'nn koz enn mo, nou kone ki sertin dimoun panse ke se de litopi, se bann rev inposib a atenn, et cetera. Nou koz le term inite. Dan Moris, nou ena de par vag de arive. Nou finn ena bann Franko, nou finn ena bann dimoun ki sorti an Frans, nou finn ena dimoun ki sorti Madagaskar, Lafrik kontinantal, ena dimoun ki sorti dan Lind, ena dimoun ki sorti dan Lasinn. Donk, nou enn pepleman, nou enn pei de pepleman, nou pa ti ena personn a Moris, se 17em siek, et cetera. Donk, azordi, kan ena eleksion, mo'nn swiv eleksion depi 1963. Mo ti ena 58, mo ti ena 12 an. Mo'nn swiv parski enn mo tata ti Labour, li pa ti Labour, li ti Ramblanis, e enn mo tata ti Bissoondoyalist. Mwa, mo'nn swiv, hein. Me sak fwa kan ena eleksion, sa boubou, kouma nou apel sa, sa pwazon kominal e rasis egalman, li refer sirfas. E ou pe viv la, e ou pe lor terin, dan lavil kouma dan lakanpagn, anfin lakanpagn, rezion riral, ki manier ou pe feel la, azordi ki dat nou ete la, nou le 16, dan 6 zour, pou ena nomination day. Kouma ou feel la azordi antan ki Morisien? Mwa, mo dir ou, e petet ki li inportan pou mwa enn zenn, e petet lapopilasion ena enn lide prekonsi de 4 a 14, ena enn lide prekonsi de ki nou apel lavil. Mwa, kouma enn zenn, mo al fer port-a-port. Pena personn ki vinn koz kas. Pena personn pa koz pa Telugu, personn pa koz kas, personn pa koz Telugu, personn pa koz popilasion zeneral, me kone ki zot fer? Beta, gete konbien mo elektrisite inn vini. Al rod bil vinn montre mwa. Gete kouma mo delo inn vini. Gete konbien pansion mo gagne. Pansion inn vinn boukou. Me gete konbien mo reste. Wi, me apre montre ou enn so bann medikaman, so bann medikaman, so manze, so isi, so laba. So bann vitamin ki inn aste. Enn fwa mo dan enn plas, so mo pou revinn lor seki mo ti pe dir avan, me zis pou dir ou, enn boug vini, li pe marse, li pa kone ki mo ete, li pa mo travay isi, pa ki mo ete. Wi. Li vini, li pran so sak koumsa, li dir, "Ou enn politisien, ou, wi, mo pa pou gagn detann ki mo ete." Li pran sak la, li devan mwa. Li dir mwa, "Mo fek al bazar la. Sak la, enn sak plastik, sa, lamwatie la, sa." Li dir mwa, "Konbien kout mwa?" Li pa dir mwa, mo dir li, "Be ki ena ladan?" Mo dir li, dan mo leker, mo dir, "Si ti vinn dan lavil la, li kout twa de fwa plis." Me pa fer nanye, li dir mwa, "Konbien kout twa isi?" 1000 roupi. Li dir mwa, "Ki mo'nn pran? Ki mo'nn pran la, inn kout mwa 1000 roupi?" Ek so laraz, ek tou sa bann... Me wi, me misie Lalok demann 240 roupi lalit. 240 roupi lalit, enn pima, hein? 1000 roupi, hein? Kalkile konbien li fer. Donk, dimoun la, kan ou al kot li, pena mizilman, kretien, indou, parski kas, le pwa de erozion so pouvwar dasa, so pwa la, sa, li pa pil lor li plis ki so kominote, sa. Ou kone, mo pa dir ou ki bann lezot parti pa fer li, le MSM enn exper dan diviz lapopilasion. Me seki zot pe fer zordi. Mo ti kontan koz lor la enn tipe pli longman apre, petet si nou gagn lokazion, me enn exper. Dimoun ti pe tag Beranze, kominal siantifik, ti arive. Wi, se di rasism. Se di rasism. Me sa bann la, zot ale, zot fer ou krwar ou sosiete pou vini pou dir ou, kone sa nou bann sa. Ou bizin donn enn vot, zot pou vini enn. Me sa dimoun la, li bien konbien ane? Mo kapav dir ou, li bien konbien ansanm. Parski kan ladrog pe tous sa pei la, Ladrog la pa gete si ou mizilman, si ou kreol, si ou indou, si ou telegou, si ou tamil, si ou sinwa. Kan ladrog la pe tous dimoun dan zot kor, pe fini enn fami, ou krwar ki ou sosiete ki... Me la, kan linondasion pe rantre, lakaz la pou pase, pou dir, ayo, wi, donk delo la gagn pa rant ladan. Sa, mo dan lakanpagn la. Me sa, indou sa, pa rant ladan delo. Wi. Nou al kot kominote. Parski indou la, li vot mwa, li, delo la pa rant ladan. Kan ou ena enn siklonn ki pase, parey, parey. Me tou bann mal ki ena, kan bizin ale, kan ou al lakes, dimoun la pou gete, ou kart didantite, ou enn indou, ou rezidan nimero 7, me nou donn ou 15 poursan discount. Non? Koumsa, tou ena dan supermarse. Wi. Ou enn mizilman, ou pa gagn pou vot ar ou. Se sa ki pase? Non, li pa parey pou tou dimoun. Kan ou soufer, ou soufer ansam. Selman kan inn ariv ler pou al vote, lerla nou get nou bann dimoun. Ou kone enn dimoun, li bizin reprezant tou lapopilasion. Tou lapopilasion. Li bizin kapav, pa zis dan so sirkonskripsion. Li enn depite pou sa sirkonskripsion la, me li enn depite de la Repiblik. Li bizin, toultan mo rakont sa. Wi, li bizin, li enn depite, hein. Toultan mo rakont sa. Mo enn telegou. Mo al dan Bangladesh, mo gagn bate. Sa, mo bate, mo bate, mo. Ou krwar bann la ki pou vinn tir mwa la? Wi, tou telegou laba. Si ou gagn bate, ou gagn bate, gagn telegou mem. Wi. Me ki li pou vinn fer? Ou vinn dan Moris, kouma dir, ou vinn telman, kouma dir, telegou la inportan. Mo koz, be, parski mo, ou kone, si ou koz relizion, bann la pou dir ou se, akoz pou prop zez. Ou fer, kouma dir, sa pli inportan. Selman kan ou pou al dan laplas ki ou sorti la, personn pa pou pran ou. Me selman kan ou al laba, ou enn Morisien, ou pe gagn bate, enn lot Morisien laba, Morisien la pou gete li. Li pa pou gete kisannla ou ete. Li pa pou gete li. Demann ou. E ou koz, mo pe not seki ou koze, mo trap lor la, mo ale mwa. E nou kone ki dan lepase, ladrog dir, ladrog ki fatal mem, ena so brown sugar lepok, ena so sintetik, ena so leroinn, et cetera. Li ti boukou plis konsantre dan le rezion irbenn, dan bann lavil, a enn moman done. E ladrog dan lakanpagn pa ti ena sa kantite la. Kan mo dir lakanpagn, dan rezion riral. E kel e la sitiasion zordi, selon ou ki tourn alafwa dan lavil e alafwa dan le rezion riral? Eski la rezion riral li epargne? Be, azordi, si ena enn zafer ki tous tou Morisien, hein? Partou, hein? Partou. Se ladrog. Ou kone, nou fer boukou resers lor ladrog, hein? Nou rod boukou solision, boukou, nou pa zis... Wi, la komision danket, li fer so bann rapor, ena dimoun li fer alegasion. Sa zafer la, li bizin, pena parti politik, pena sa. Selman, toultan, ou kone, malerezman, ou anvi amenn enn bon zafer, parski ou pa pou kapav agree avek lot parti la, ou pa kapav dir li ena rezon, ou pou al vot kont. Alor, si travay fini e nou fer li, nou vinn prezant bann zafer ki nou ti kapav fer, gouvernman pa pou fer. Parski ou ki vinn prezant sa. E mo espere ki demin li sanze. Si nou vinn o pouvwar, nou pa kapav kontigne ek sa sistem la. Si enn lot dimoun vinn sa, les li pran plezir la, me finalman, pei la ki pe grandi. Ou pa kapav, kouma dir, monopol de tou lakonesans ki ena dan Moris. Ena bann dimoun ki exper. Ekout zot. Ladrog zordi, ou kone premie zafer nou ti fer, ou pou gagn sok, ou kone konbien li ena dan bann sant reabilitasion? Ou kone? Dan Moris net antie. Piblik la, pa kont ONG, pa pe kont sa, konbien? Mwins ki 100. Savedir, enn dimoun ki tom dan ladrog, zis 100 ladan pou reabilite dan piblik. Zis 100. Ou kone ki dan rapor konbien mete? Sif ofisiel sa, hein? E dan ninport ki pei, ou dir sa sif ofisiel la, ou bizin multipliye par trwa pou ou konn le, wi, bizin oubli bann mo. Ena 60 000 izaze de drog a Moris. Sa se ki? Sif ofisiel. Me bizin pa pe plis ki, bon, li pa pou met 180 000, me li pou 100. Non, aparaman, ena boukou, wi. Ena boukou. Le terin, nou, pou gagn sa la. 100, ale, 100, nou pran 60 000 la. Pran li lor sif ofisiel. 100 lili pou 60 000 izaze drog. Apre, ou trouv drol ki bann ONG. Ou kone parfwa dimoun fer bann zafer Parski zot pe trouv enn problem, zot mont enn ONG, zot pena forseman lexpertiz ki bizin, zot pena forseman kalite ki bizin. Donk, sa bann ONG, ant gime, maron la, ena 10 000 ONG an Moris, ou kone. Be li sort depi enn bonn intansion, sa. Ok, ena so kote ekonomik, so kote fer nasional, me ena enn bonn intansion osi, enn bezwin. Ou ena 60 000 izaze de drog an Moris. Ou krwar li kapav, 60 000 mem. Ou krwar li kapav konsantre dan enn sel rezion? Ou krwar tou droge pou dir, be, mwa zis tel plas? Mo dir, ekout, mwa, Vacoas, mo ti pe res Rose-Hill avan, mo ti pe, mo kapav dir ou 10 dimoun ki vinn la. Ou fini kone, ou fini konn zot, ou fini, dimoun koze, ou fini kone. Ena bann plas ou ale, bann dealer ladrog la, mem zot plak dimatrikilasion, met zot nom la. Personn pa kapav tous zot. Personn pa kapav tous. E bann dimoun pou kone, dan zot landrwa. E la, gagn later Leta tou. E la, gagn later Leta, an lokasion. E sa, kan ou trouv ou fami pe tom dan ladrog, ou trouv sa bann dimoun la pe roul bel bel loto. Enn zour pa enn zour, mo espere, mo pa pe insit, kouma dir, dimoun fer li. On va faire de mauvais augure. Non, me se pa mwa ki pou desid sa. Parski ou konn enn tempo, li ranpli, pa tann li, ou. Bien sûr. Apre, se pou li koumans soufle. Ou pa pe tande, ou pa pe tande, ou pa pe tande, me selman, pa ale. Mo dir, wi, afer la. Kan dimoun pou realize kisannla ki deryer mafia ladrog dan sa pei la. Kisannla ki pe kas lerin trafikan e kisannla ki pe trap lerin, pe trap lerin trafikan. Pe trap lerin trafikan, pe kas lerin. La, rapor Lamchali. Bien. Enn bon rapor, hein. Petet ena bann mankman, petet ena bann zafer, bann... Non, me tou kiksoz ena. Pa vinn dir la, zisteman, ti ena mem sa rapor. Bon, nou tou kone ki bann avoka ki... Sertin dimoun inn dir la, non? Mo pa pran ladan. Pa sa ki inportan pou mwa, ena bann dimoun inn trape, ena bann pa trape. Kan nou fer sa? 2016, 2015, 2016, seki inn ekrir ladan sa rapor la, deza apre li fini vinn obsolet. Parski trafikan ladrog la, li fini, ki li trouv sa rapor la pe sorti, li pou res parey. Non, li sanze, li. Li ena de trwa longer lavans, oh. Toultan li ena lavans. Ou fer an 2000, se pa rapor la sorti 2017, 2018, 2020, whatever. Ziska zordi, ou pankor inplimant li. Deza, li ti fini vinn obsolet, si li sorti an 2017, ou ti ena enn an pou fer li. Pou kapav manz sa bann trafikan ladrog. Mwa, mo dan offshore, mo ena enn konpagni dan offshore ki fer compliance. Donk, ki nou bizin fer? Nou bizin anpes bann dimoun fer blansiman kas, ki fer finansman di terorism, et cetera. E sa bann dimoun ki fer sa la, zot deza konn lalwa pli bien ki nou. Pou kone kouma pou pran avantaz. Aster, ou kan ou ena trouv enn loophole, ou pe pran 10 an pou ou regle sa problem la. Me pandan sa 10 an la, ou pran... Li pe miltipliye, li pe ale, li pe fer, li pe ouver 10 lezot loophole partou li. Ou blok enn semenn, li ouver kat laba. Li ouver kat laba. Me ou pe pran 10 an pou pous enn la, li fini ouver 10 laba. Me kouma ou pou gagn sa konba la, si, an realite, mwa, mo perswade, kan mo get bann rapor, kan mo koz ek bann dimoun, tousala, ena sa parti ki nou apel MSM la, mo pa kone si mo atak zot personelman, zot anvi fer dan zot lavi, zot kouyonn nou. Tou, tou, tout est fait zis pou kouyonn nou. Ou kapav dir mwa, ki fer bann zafer fer port-a-port zordi? Parski tou sa bann zafer zot pe rakonte, nou donn pli boukou. Ah, gete kouma dimoun ena bien. Nou pe donn pli boukou kas. Ena pli boukou loto. Get komie loto inn vande. Ena pli boukou dimoun dan bann parking, ena pli boukou dimoun dan parking, dan bann sipermarse, et cetera. Ena pli boukou dimoun dan mall. Ena dimoun la, li ti pe gagn 3000 roupi sou Ramgoolam, 1500 roupi sou Ramgoolam, li ti pe gagn 20 000 roupi. Ou pran, get index, tel index, sipa, wi, ki index itilize? Get sa index la, kouma li vinn for. Get lot kote, indice de confiance, lot, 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 lot. E al dir sa dan lakaz enn dimoun. Pa fasil, sa la. Ki seki ou pe ramase la, ou pe rod, sorry lexpresion, anbet lapopilasion, pou fer li krwar ki tou dimoun, kouma zot pa fer port-a-port. Al dir sa. Dimoun la, se dimoun la, li di, mo pe fer toulezour. Mo pe gagn zoure pou gouvernman la, mo lopozision, mo pe gagn zoure pou gouvernman la. Pa la pou gouvernman. Non, pa la, tou politisien ansam. Tou politisien met ansam. Zisteman. Pou gagn zoure pou sa. Zisteman. Zisteman. Nou pou fini lor sa laspe la, apre, dan dernie bout, mo ena le program, hein, parski sa li inportan. E apre, bann gran problem dan nimero 7, e nou, la, zisteman, e kan nou pe get Moris zordi, kan ou pe analize pandan le 10 dernie zane, nou pa pe viz personn, me nou pran enn decade. Dan boukou zafer, nou dir la deseni de tel zafer, non? Enn decade. Non, me se dan 10 an, MSM o pouvwar. E azordi la, azordi, nou le 16, dan 6 zour Nomination Day, e dan 18 zour, 19 zour, eleksion zeneral. Ou, antan ki enn sitwayin, antan ki enn dimoun ki dan enn sekter tre inportan ki apel finance, e ou konn bann ONG, ou travay ek bann dimoun, azordi la, 10 an apre MSM, quels sont les problèmes les plus aigus ki ti ena e ki ankor pe perdire azordi e ki, malgre bann swadizan mezir, pa inn regle sa bann problem la? Nek liste mwa li. Ou kone, Vayabel, mo ti explik sa dan lot radio, ena enn zafer ki dimoun parfwa bliye. Mo pa kontan dir, mo bizin explik, dimoun, lapopilasion bizin konpran. Se pa, mo pa kontan servi sa term la, me se parfwa bliye. Tou seki zot, nou, lapopilasion, nou met sa MSM o pouvwar. Tou seki zot inn fer dan zot premie manda, zot inn fer exakteman lamem soz dan deziem manda, miltipliye par 10. Tou seki nou trouve zot inn fer dan sa manda la, nou ti fini trouv li avan. Nou fini trouv li avan. Mo donn enn lexanp. Nou koz, kone, dimoun inn ave plin avek bann mem retorik. E nou roupi inn depresie, nou fini konpran aster ki fer nou ena inflasion dan pei. Wi, dimoun kone. Dimoun fini konpran. Mo pou vinn la, mo pou servi sa letan ki mo ena pou koz popilasion la, pou explik zot. Non, mo mem zafer. Non, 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 mo anvi explik enn zafer ki pli inportan. Kan nou pran kas dan Labank de Moris premie fwa, se te pa pandan Covid, hein. Dimoun fer erer. Pravind Jugnauth ti minis de Finans an 2019. Jacques. Li vini, li fini so, li dan Hansard, hein, ou va tcheke. Li fini so diskour bidze kouma minis de Finans. Li tap so lestoma, li dir, "Mwa, dan mo gouvernman, kouma Premie Minis e minis de Finans, mo pou repey det avan." Mo pa kone si ou rapel sa, pa rapel. So dernie bidze avan, so dernie bidze avan eleksion, li vini, dir, "Mo pou," zisteman, tou dimoun tap latab. Tou dimoun gagn sok, pe gagn kas pou fer. Lerla, kan ou al get ti papie, ti liv, ti sez, nou al trouve ki nou pran kas dan Labank de Moris. A lepok la, li ti pran 18 oubien 19 miliar. Nou vini, nou tap sez. Ki sa pe kote? La, mo ve dir lopozision la, nou ti fini dir. Personn pa ti realize. E mem bann extra-parlimanter, bann zenn, personn pa realize ki li pran kas dan Labank de Moris, li pran, ou kone sa kas Labank de Moris la, ki sa? Ou kas. Se enn gro rezerv. Papa so kas. Letan dir. Letan dir. Ou pou nou, hein? Pa pou bann misie la. Non, ou papa so kas. Li ki met sa, li met sa dan kwin li. So kontribision alepok sa. Se pa enn zafer ki zordi nou met sa laba. Se kan ena problem, nou pran ladan. Se koumadir, ou, ninport ki fami, per de fami, li pran enn kas, li met anba matla, li met enn sik par la, li pliye sa kas la net. Li fer koumadir sa kas la pa existe. Lerla, kan li ariv dan letan dir, li pou pran kas la, li pou servi. Avan nou ariv sa letan dir la, li fini koumans servi sa kas la. Lerla, inn ariv enn gran fenomenn ki apel Covid. Koumadir Pravind Jugnauth, misie Padayachy, inn gagn lotri. Dimoun, koumadir pa realiz. Nou, nou pe asize, nou pe per, nou pe get nou gran dimoun, nou pe rant dan lakaz. Nou fini tir tou linz lor nou avan nou rant dan lakaz, dan bengne, tou linz res deor. Ou rapel sa lepok la? Hein? Ou pran enn kann, enn kann, ou pran enn supermarse, met dan pake, pe lave, pe isi, ou pe strese, kan ou pe ale, ou met ou mask, ena dimoun ti met de mask, ou telman ou pe per. Laba, jackpot. Li dir kokin la. Mo pe koz bann kokin, se pa, bann detournman, sa la. Non, wi, wi, sa bann zafer la, se pa, gard, inn aste mask, tou, tou, tou. Sa nou tou kone. Sa, non, ditou sa. Sa bout ki linn montre ou la, sa. Anba sa ki linn gagn lotri. Kouma linn gagn lotri? Linn gagn lotri 18 miliar, ki pran Labank de Moris, inn ariv 100, 150 miliar. E so 18 miliar ki linn pran, linn fini pran. Linn fini gagn sa labitid la, li. Me son, linn ariv 150 miliar. Li pran sa 150 miliar la, li vinn la. Setadir sa kas ki ou papa inn mete dan sik, ki nou gade pou letan dir. Pou letan dir. Ou kone ki li pe pran, sa kas la, li pe fer? Li pe pran sa kas la, li vinn al amize. Li al amize, kan li fini amize, li donn so garson, so garson pe dir, "Papa, zafer pa bon la, mo," li pran, li met 100 000 roupi dan enn kote, li pran 95 000 roupi, li pe al amize, li pe al zwe lekours, li pe al, li pe al fer, sa, li pe banboul. Li pran 5 000 roupi, garson la ti abitie pe gagn 100 roupi, li pran 5 000 roupi la, donn garson la. Garson la, dan so latet, pe dir, "Me sa meyer papa ki ena sa. Mo ti pe gagn 100 roupi, li pe donn mwa 5 000 roupi zordi." Ek sa 100 roupi la, piti la ti pe amize ek so bann kamarad, ek sa 5 000 roupi la, enn 35 000 bann amenn sorti. Li, selman, meyer papa omond, parski li pe donn mwa 5 000 roupi. Kan vir ledo, li gete ki ena ase deryer, tou li. Sa, Pravind Jugnauth e misie Padayachy e so gouvernman MSM, linn fini tou rezerv, tou savings, tou, kouma dir, nou ti ena enn matla deryer nou, tou inn fini. Tou nou amortiser, kouma. Aster, ou dir mwa, si mwa, mo'nn travay ladan, ou kone, gramatin tanto, kont sa gouvernman. Petet pa piblikman, me boukou, boukou bann dimoun ki kone, kone, me mo'nn travay nwit e zour pou kapav konpran ki zot sistem travay. Aster sa bann dimoun la pe vinn devan ou, ki mo gagn tiket, ki lot gagn tiket, ki lot gagn tiket. Li pa inportan sa. Pa sa ki inportan la. La, seki inportan, se konpran ki sa dimoun la pe devan ou, pe fer ou krwar ki ou dan bien, alor ki partou dan bez. Pena enn sekter de sa lekonomi la, non touris, hein, ki pe mars bien. Me touris osi, aparaman, bon, touris, ben, demin ou fer konpagni, ou vann pom. Korek? Ou amenn 100 pom, ou dir, be, sa, mo vann sa, mo gagn mo kas. Ou koumans grandi, ou fer dimoun travay. Dimoun travay la, dir koumsa, ek 100 pom, ou ti pe gagn 500 roupi, zordi mo vann 1000 pom, be, biznes pe marse, mo vann 1000 pom. Konbien profi? 300. E, ki serti? Kifer ou, Setadir sa, tou bann devaliasion, tou bann zafer, bann pri. Non, ou pe gagn pli boukou touris zordi, me zot pe depans mwins. Me touris, toultan, boukou letan, touris pe depans mwins. Non, wi, depi sa, se tan, me touris, Moris ti koni kom enn destinasion o de gam. Moris. Wi, nou pa ba de gam, nou. Nou pa ba de gam, nou ti o de gam. Me zordi, kan ou konpar nou o de gam avek bann atraver lemond o de gam, ou al Maldiv, se sir. Maldiv, se inkrwayab kantite kas ki zot gagne an term reveni, zot gagn boukou, hein. Me isi, minis tourism, li tap lestoma, ankor enn fwa, seki zot pe prezant devan ou la, se pou anbet ou, zot pa dir vre zafer la. Zot vini, zot dir koumsa, hein, to kone, nou ti pe gagn miliar, nou ti pe gagn 1,2 miliar. Zot tap lame. Me kan ou ti pe gagn miliar, dolar ti 30 roupi, aster ou pe gagn 1,2 miliar, li 45 roupi. Me an realite, li sipoze mwins deza la. Me ou pa kapav, tou sekter lekonomi, pena enn. Zot tap, enn sel sekter ena for, zot tap lestoma. Ena de sekter ki zot extrememan for. Le premie sekter, se sekter ladrog. Deziem sekter, se sekter kokin. Sa gouvernman MSM la, zot ankouraz sintetik dan Moris. Mo dir bien, mo pran mo pez mo mo, ankouraz sintetik dan Moris. Pa dir ou sintetik. Atraver lemond, sintetik inn koumans devlope, petet inn koinsid avek so regn, me depi li inn vini, sintetik inn vini. Li pa fer nanye. Li kapav fer sezi lor sezi, lor sezi, lor sezi. Al dimann ninport ki dimoun, mo pa tro konn sa, me mo demande, mo zwenn bann dimoun, bann travayer sosial. Alor, so pri, eskiz mwa, parey. Me kouma sa? Ok, li ogmant enn tigit, me kan ou fer enn gro sezi, dan ninport ki pei omond, hein, ou fer enn gro sezi, ki ladrog ki arive? Li pa monte. Supply and demand. Ou ena enn ta demann, ou koup supply la. Me ki ariv ou pri? Si demann li gagn pli mal dan bazar, li pli mal la pou monte. Bien sir, se ki arive. Me ladrog non. Ladrog, so pri res plis ou mwin stab. Me ki manier? Li ena peniri, non, li? E so lindistri kokin. So lindistri kokin, ba, hein, kouma dir la, Moris la, kouma dir, pou zot fami sa. Mo ti pe dir, bon, me, kouma dir, pou zot fami. Li pa kapav tou zafer bizin pas par lakwizinn, tou zafer bizin. Si nou koumanse lor soz, lor petrol, se enn zafer ki nou inporte. Hein? Konbien kas zot fer lor la? Ou, mwa, tou lapopilasion, peye mem. Peye mem ou. Peye mem. Ou, li pou vinn dir ou, ah, mo'nn bes tax. Mo'nn bes, mo'nn bes laba. Ou bizin pli dan bien. Me mo pa pli dan bien. Kouma to pe fer tousala pou mwa, mo pa pli dan bien? Bizin enn problem la, non? Kot to pe gagn to kas, twa, pou to pe kapav fer sa pou mwa? Explik mwa, mwa mem, misie Padayachy, vinn explik mwa ki sekter lekonomi linn kree. Bann nouvo kreno. Vinn de nouvo, me ki mezir ki misie Padayachy inn pran? Li bizin donn mwa sink mezir, mo res trankil. Ki direkteman inn fer ki linn ogmant prodiktivite, ki linn ogmant efficiency, ki linn fer enn sekter touris inn repran apre Covid. Ki minis inn fer, minister, pardon, pa minis, hein, ki minister di touris inn fer, pou ki sa touris la inn ogmante? Ou kapav explik mwa, avion anpann enn zour lor de, nou pe gagn plis touris. Pran sousi la, nou la ti bon, ki pou arive? Malgre tou sa bann zafer la, ou ankor pe gagn touris pe ogmante. Ou pa pe fer nanye pou ed sekter la, ou. Me malgre sa, li pe ogmante. Savedir, kalkile konbien li sipoze ete. Ou mo pran touris, me ledikasion. Ou kapav met enn sekter ledikasion an peril koumsa, ou kone ki kalite sakrifis enn paran fer. Ou vwar, mwa, mo paran ti pe fer boukou sakrifis pou mwa lekol. Pa get kouma dir, se pa, ena dimoun panse, ou ne al kwi enn... Non, sa, nou, sakenn ena so difikilte dan lavi. Hein, boukou zefor nou fer. Pou al pran leson, kit leson, al rod kas pey. Tou sa. Wi, enn gro zafer sa. Donk, mwa, mo ti pe donn kour bann zanfan. Ou kit sa bann sakrifis sa bann paran la fer pou zot zanfan. Parski zot pa gagn mem sans ki nou dimoun. Ou pran sa dimoun la, pran li, ou met li, ou zet li, mo pa dir sa, ou zet li, ou fout li dan enn kwin, ou met li dan enn zafer extended program. 97 % zelev fel dan extended program. Ou dir mwa sa gouvernman la pe vini pe tap lestoma, so bilan gete, mo donn preprimer kado. Me dimann ninport ki, mo gagn lokazion, parski bann la per ou, zot pa pou vinn kot ou. Me si zot vinn kot ou, si enn zour zot enn mo sime, nek dir bann la, donn mwa enn de bilan ki pena avoy kas. Dakor. E pena. Taler la, nou pa tro lwin avek lafin de notre émission, me nou touzour ena enn kinzenn de minit ki nou gard enn, nou gard sa kouma enn batman. E taler la, ou ti pe dir ki parfwa ou al kot bann dimoun, e mwa, mo zwenn boukou dimoun, e mo pa kandida, mo pa dan okenn parti politik. Tou politisien la parey mem sa. Me kifer mo bizin tir Jugnauth, Pravind Kumar, pou mo met Navinchandra Ramgoolam? Kifer mo bizin tir FSM, ML, PM, MP, sepa ki lot parti, pou mo donn Parti Travayis, MMM, Demokrat, Nouvo Demokrat, avek Rezistans ek Alternativ? Pourkwa, kouma sa dimoun la dir ou, dimoun inn zour ou, ou ti krwar ou si ou gouvernman. Non, non, li pa gouvernman, li. Pa zoure, me... Non, li pa kouma gouvernman, li kone mo lopozision. Me selman li dir pa sa parey. Ale, ale, dir mwa ki ou reponn mwa. Ou kone, ki ou reponn boug la. Ou kone, tou dimoun inn fer erer. Pena enn Morisien ki asize, li dir koumsa, mwa, mo enn dimoun parfe. Pa existe sa. Pa existe. Li pa enn dimoun la. Pa enn dimoun. Aster, enn dimoun inn fer erer, enn dimoun, kouma sa dialog politisien, kan ou lakaz pran dife, ou pa get ki delo, ou vini, ou dir, sa nou dakor. Atraver lemond, eski ou trouv enn sanzman dan politik internasional? Eski ou trouve lamonte de lextrem drwat? Eski ou trouve dan Lalmagn kouma li ete, dan Lafrans kouma li ete? Lafrans, sirtou. Sirtou Lafrans la resaman. Oh, wi. Mem, mem dan Lind osi, ena enn monte de lextrem drwat, wi. Vwala. Ou kone, ou. Me dan Lamerik. Me wi. Tou sa monte la, ki zot fer? Ki zot fer? Eski ou trouv lextrem gos pou vinn dir, be, mo res mo kote, lot res so kote, lot res so kote? Ki zot fer? Zot kone si zot al divize, zot pou kontign ankouraz lextrem drwat monte. Mo pa pe dir ou pa bizin lextrem drwat. Mo pa pe dir li pa lextrem drwat. Hein, ou ki anvi trouve li, me li enn parti politik extrememan danzere. E pou linite, e pou tou zafer. Pena, al get enn Morisien, apart so kont labank ki ranpli avek kas ki pena valer. Ki bilan sa gouvernman la ena? Non, me ou pa pe reponn mwa la. Atann. Me ou diferan, ou konpare avek bann la. Mo pe dir ou, kifer ou bizin tir zot avan? Premie zafer, kifer ou bizin tir zot, deziem zafer, kifer ou bizin met. Premie zafer, kan ou pe get ki so bilan, apart ranpli ou kas, ou pos, ar kas ki nepli ena valer. Ou kone, mo kapav sorti enn fom fey koumsa. Dan Zimbabwe, ena enn, donk, misie Lafrik di Sid, misie aprann, misie kamarad depi Zimbabwe, imazinn, mwa, li rakonte, li dir, enn zour, zot al an 89, 1 dolar zimbabween ti vo 1 dolar amerikin. Hein? Mwa, mo ti aprann dan lezane 2004. A lepok la, 1 dolar zimbabween, 1 dolar amerikin vo preske 100 milion ou 200 milion dolar zimbabween. Sa, kas dan brouet, sa. Kan sa restoran, zot pran kas dan brouet, zot amenn restoran. Aster si enn voler vini. Enn fwa enn voler vini, li pran tou kas, li tire, li pran brouet la. Li pran brouet. Parski brouet la, plis valer ki sa kas ki ena ladan la. Hein? Donk, nou, sa, ki nou pe fer, nou pe ranpli ou pos avek enn kas ki nepli ena mem valer. Se te enn ilizion, tou dimoun kone sa, ou gagn linpresion ki ou pli dan bien, dan pos, dan lavi, si ou ouver lizie, ou lavi dan bien. Aster, kifer nou bizin remet? Non, me kifer mo bizin remet Navin Ramgoolam, Paul Bérenger? Tou zot tou la depi enn bon letan. Ou trouv lalis, apre nomination day, lalis bann kandida. Eski ou pe get sa parlman la, kouma li vini, eski ou pe get bann parlmanter de lopozision, kouma inn konport zot? Ki bann kestion zot poze, ki bann fason zot azir. Ikonpri Xavier Duval. Ikonpri Xavier Duval, ki 137 PNQ. 137 PNQ inn poze. E kan ou get sa bann dimoun la kouma azir, e lot kote, ou get bann lezot dimoun kouma inn reponn kestion, e sa, wi, mo dir, dakor, ant sel, e tou sa bann dimoun ki ti pe nek plant kestion pou gouvernman la. Inn ariv zot. Misie Ashley itou. Kan bann la plant enn PNQT, Premie Minis pe reponn, se enn dimoun dan gouvernman ki poz sa kestion la, lerla trouv bann ti papie pe pase. Misie Ashley itou, enn tipe. Bann dimoun kouma Kenny Danou, met so kostim trwa pies vini, defann gouvernman, point of boxer, point of order, non, tou sa bann dimoun ki protez MSM, zot inn rant dan enn sistem. Kan ou get bann la zot performans, ou get lopozision zot performans. Navin Ramgoolam, avek boukou erer ki'nn arive, ena boukou pli bon zafer ki'nn arive ziska 2014. Dimoun gagn tandans bliye. Mwa, si mo retourn lakestion, ki ou pa ti kontan Ramgoolam? An 2014, mo vini, mo poz ninport ki dimoun, ki zafer ki ou pa ti kontan? Ki zot pou dir? Sonal. Apre, kof tou sa vinn apre sa, hein? Me ki zot pou vinn dir, kifer zot pa kontan Ramgoolam? Zot pou vinn dir ou Sonal, zot pou vinn dir ou bann zafer ki vinn apre eleksion. Parski tou zafer ki, alepok, pou zot ti bizin sanzman, pa kapav donn enn trwaziem zot, tou zafer ki zot pa ti kontan, vinn 100 fwa pir zordi. Aster, ou dir mwa, sa bann dimoun la, alepok, sa ti lexanp, ou dir mwa, pa kapav, Ramgoolam inn fane, donk pa kapav remet li. Zame inn sanze. Non, pa kapav, nou dir la, avan li sanze mem. Kouma ou politik anvironnmantal, ekolozik ti ete avan sa gouvernman la? Ramgoolam inn met Moris il dirab. Nou ti pe al dan enn direksion ki ti pe amenn enn, nou ti pe rod 30 poursan alepok lenerzi renouvlab. Nou ti 21 poursan, nou ti pe rod 30 poursan. Nou promet pou vinn 50 poursan dan 2030 la. Minis la inn al signe. Ou kone konbien nou vini? 17 poursan. Me tousala, se te bann vizion Ramgoolam, Dokter Ramgoolam ti ena, se te pou fer Moris vinn enn ekonomi vert, pou fer Moris demokratize. Pou demokratize. Fasil sa, fer enpe. Li dan teori, dan panse, li dir, "Mo demokratize, mo touzour parey." Non, pa koumsa. Ou bizin kapav ena enn plan pou demokratize. E Moris pe demokratize, me mo pa anvi rant dan sa, Non, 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 non. Me selman si ou kalkile, lekonomi, dan ki lame ti ete dan lezane 2000, zour, an 2014, kan kite, lekonomi la, kouma ti diversifie? Sela ki ti pe kontrol lekonomi la. Ou konpran? E zordi, kot inn arive? Inn revinn 10 an an aryer. Tou zafer, zot dir, Ramgoolam pa bon, Bérenger pa bon, Ramgoolam pa bon, Bérenger. Kan zot ki fer, zot pou vinn dir ou, zot bann zafer ki zot dir lor zot kamarad. Me ki sa? Me sakenn li dir, tou dimoun li dir zafer lor so kamarad. Ki politik, ki li amene, li ti amenn enn stabilite sosial dan pei la. Li ti amenn enn stabilite ekonomik dan pei la. Konbien investiser FDI nou ti ena dan pei la an 2014? Dimoun pe nek, kouma dir, ayo, Wi, se bann larzan ki bann investiser etranze ki vinn direkteman, direkteman. Zordi FDI ki pe fer sime, pe pran konpagni etranze, vinn fer sime la. Apre, li ale, li konpagni la. Li kit trwa travayer la. E nou mem nou pey la, hein. Nou mem nou pey la dan soz la. Me la, te koumsa kouma FDI. Pi, Ramgoolam, Bérenger, Duval, Subron, et cetera. Tout bann dimoun ki desid pou vinn ansam, parski ena enn mafia lemonn. Me zot enn dimoun ki ena enn vizion. Mwa, kouma mo zwenn Dokter Ramgoolam, mo dir li koumsa, li sa, mo trouv tel zafer pa bon, tel zafer pa bon, tel zafer pa bon. Li enn dimoun ki pou dir, we. BLD, kan mo dir, mwa, li asize, li ekout ou, li dir ou, li pran ou lavi, li pran ou lopinion, kan ou dir enn zafer, li ekoute. Aster mwa, mo dir ou, kisannla donn ou garanti nou sanze? Mwa, mo pa pou donn garanti ki tou zafer ki nou anvi arive, me selman mo kapav donn ou garanti. Sa mo kapav met latet lor bie, mo kapav met ou. Kisannla bann dimoun ki pe vini la? Seki dan parlman zordi la, hein? Apre, biensir, le res, parski mo travay ar zot. Zot, mo kapav afirme. Pou leres, mo pa ankor kone ki zot vot, me sa bann dimoun la, se bann dimoun ki ena afer avek li. Kan mo trouv zot travay, ena pa travay ziska 2 er gramatin. Pe travay enn dosie ziska 2 er gramatin. Enn depite ki ou pe dir, li ABC, travay ziska 2 er gramatin, pou nou kapav gete kouma nou kapav kwins gouvernman, kouma pou fer, parski Speaker pou dir sa, lot pou dir sa. Se bann dimoun ki ena afer avek pei. Se pa bizin fer aranze. Zot pa asiz lakaz. Zot fer politik normal, pou nou dir enn bon depite, zot al montre figir isi, montre figir laba, montre figir isi, montre figir laba. Zot pa fer sa. Zot pa fer sa. Zot vini, zot travay. Zot travay lor zot dosie. E zot ena enn vizion. Ou kapav pran ninport ki depite gouvernman, ou kapav, lopozision. Zot fer enn deba, zot kapav koze. Konbien dimoun gouvernman pe avoye lor radio la? Ou trouv dimoun pe avoye dimoun lor radio? Pena enn. Yer, mo krwar Sirajdeen vini apre, Mahen Sirajdeen vini apre. Taler mikro al kase. Taler mikro al kase. Al eklate. Pou fer interview, diskour, lir papie, tou. Sa, ok. Mintnan, enn kestion, nou pou al termine dan enn dizenn de minit. Le 1er me 2024, dan enn meeting a lokazion Fet di Travay, a Port-Louis, Navin Ramgoolam, ki lider de Lalians, li fer 20 propozision. 20 propozision ki nou kapav regroup li an sapit, tel zafer, tel zafer, tel zafer. E ou, antan ki sitwayin, antan ki enn om angaze dan lapolitik, mo pa apel ou enn politisien, mo apel ou enn dimoun ki angaze dan lapolitik, ou angaze dan le sosial, ou konn lekonomi, ou konn lefinans, e ou antan ki Krishna, dan sa lalis la, ou panse ou, si nou pran sa 20 mezir, anfin, sa 20 propozision, kas li an diferan reform, et cetera, li, avek le konpetans rekiz, akwaye dan sa bann parti la, li pou rezoud, li pou atak le vre problem de nou sosiete. Depi 10 an kot li degrade, li pou atak zot, dapre ou? Ou kone, ben, enn program elektoral, li pa rezim a sa bann mezir ki. Non, la nou koz enn manifest elektoral, we. Seki Dokter Ramgoolam inn anonse, ou kone, ena enn stratezi osi, ki ena bann zafer ki anonse, ki enn tipe bann mezir popiler. Ok? neseser, sert, me ou servi li kouma enn mezir popiler. Me non, la, dan sa 20 la, li, se, dan sa 20 propozision, dan sa 20 propozision la, ena bann zafer ki pe soulaz popilasion. Parski premie problem popilasion, se le pouvwar dasa. Donk, sa bann 20 mezir la, li porte plizoumwin sir kouma ou ed popilasion pou redwir sa depresiasion ki ena la e ogmant so pouvwar dasa. Apre sa, se pa, ou kone, Pravind Jugnauth inn fer enn bon zafer pou sa pei la. Inn fer nou konpran ki nou pa kapav fer li konfians, nou bizin met garde-fou partou. Pou ki Moris sanze, nou bizin refer tou institision. Dan sa manifes elektoral la, nou bizin met garde-fou partou. Sa Speaker la, li pe servi mem standing order ki ninport Speaker dan listwar. Me selman ou bizin met enn garde-fou zordi. Ou bizin dir, be Speaker pa... Ou panse bizin enn lot sistem pou elir le Speaker a Lasanble Nasional? Mwa, mo enn firm believer de la, les standing orders, se enn soz, ninport ki standing orders ki mete, ninport ki komite ou pou elir enn dimoun, ninport ki soz, se lom ki fer linstitision. Ok? Pou mwa, ninport ki institision dan pei la, selman, malerezman, ena bann dimoun kouma Pravind Jugnauth ki abiz sa sistem la, tou pwin, tou virgil, tou soz, ou bizin fer atansion, parski zot met sa pa expre. Mo dir, mo kapav koz lor konbien bann zafer zot pase dan Finance Bill, san ki trouve, dimoun trouve. Alor, ou bizin fer telman atansion, ou bizin met bann gard. Kan ou ti lepok travayis, bann dimoun ki ti dan bann institision, ou gagn Brian Glover, ti dan Equal Opportunity Commission, ou gagn bann dimoun ki ti dan l'ICAC, bann dimoun ki ti dan komiser polis, ou kapav konpran zordi, ou kapav konpran. Dan ki pei, dan ki moman dan nou latet, dan nou listwar, nou panse nou ti pe gagn komiser polis? Donk, tou sa bann, kan ou pe koz program, ou pe get mezir, sa 20 mezir la, sa se pou soulaz dan enn premie tan. Me sa travay ki ena deryer la, se enn travay enorm sa. Enn fwa nou ti dan reynion, nou ti dan, si ou vinn Premie Minis, ou lekip la nou devan la, dimoun ki la, la zordi pe fer ou krwar tou bon. Nou, kan nou pe vini la, nou pe dir sa pou alor la, pa ve dir osi pa pou lekonomi, se pa nou bizin ser, pa ve dir sa bann zafer la, hein, seki mo pe dir, pou ou met enn nouvo souf lor bann institision, lor bann kor paraetatik, lor bann kor parapiblik, lor bann fonksioner. Kouma ou redonn enn lazwa de viv? Pe krwar fasil sa? Ou pran 20 mezir dan enn program pou kapav reamenn sa dinamik la? Non, ou bizin dimoun ki ena lexperyans, ki solid. E ou panse ou ki lekip Alians Sanzman, li ena e bann konpetans imenn, e li ena lexperyans deryer li, li ena lavolonte, li vreman kapav d'asime sa bann fonksion la apartir le 11 novam, apre 10 bann ane de regn du MSM. An tou ka, mwa, mo perswade dan mo kor ki se la meyer ekip ki pou kapav, me seki mo sir e sertin, se ki sa bann dimoun ki pou vini la, zot pou donn zot 101 poursan pou kapav sanz bann zafer. Parski nou trouv tro boukou move zafer parey avek. Ou kone, samem ki parfwa politik pou enn zenes, li difisil. Ou kone kifer li difisil, parski mo trouv telman zafer, hein, ki pou mwa, kan ou fer enn dine an fami, bann fami, bann... Wi, bien sir. Bann la, kouma dir, tou sa bann problem la, zot pa trouve. Ou explik zot, bann zot pa kas latet. Aster ou al lor terin, ou pe al, enn dimoun pe al siport MSM, zot gagn. Me zot pa trouve ki sa MSM la pe fer. Aster ou, li pe lager kont ou la, sa aktivis la. Li kapav zour ou, li kapav fer bann soz. Ou pe lager pou li la. Ou kouma politisien, dimoun la pou vinn denigre ou, pou vinn atak ou, pou vinn koz move lor ou. Ou kouma politisien, ou pe al lager parski ou kone ki ena divan. Li, li pa trouv sa, li. Ou pe sey fer li trouve, li pa pe trouve. Me ou pe al lager pou li. Ou kone kwa, li extrememan tris ki, bon, nou pa gagn bann deba. Pena. Lakiltir de deba, pena. E seki mo repros a Lalians Sanzman, personelman, hein, mo repros li, pa premie fwa ki mo dir li, mo dir sa ek Albert Nansingan, mo dir sa ek Arvind, mo dir sa ek plizier dimoun. Zot inn fer 20 propozision le 1er me, la, azordi, ki dat nou ete la? Nou ariv ver lafin de oktob, donk sa fer plizier mwa. Me kifer nou pa lans bann deba, bann forum deba, lor bann gran tem ki sorti dan sa 20 propozision la ziska zordi? Be, non, mo pe zis poz lakestion, hein. Wi, mo kapav dir ou, dan tou deba mo trouve atraver lemond, ena de dimoun pou fer enn deba tousel. Wi. Li inpe difisil. Non, pa neseserman fer enn deba politik, li pa la, me fer enn forum deba pou explik dimoun bann zafer e permet bann dimoun poz ou kestion. Wi, me parski portaport, dimoun la pa pou poz ou. Portaport, li pa fasil pou fer sa kalite bann kestion. Non, portaport, se plis enn esanz dan lavi toulezour, et cetera. Petet ki se enn bann mankman ki ti... Non, non, mo panse, hein, mo pa kone. Petet se enn bann mankman ki ti bizin petet plis explik lapopilasion. Enn tipe pli de explikasion. Wi, se la, si nou ti ena sa forum kouma nou bizin bann depite la. Wi. Li ti pou telman fasil. Kone mo krwar legliz, si mo pa tronpe, hein, Sin Patrik, li fer sa toulezan. Anfin, sa pa enn eleksion, li invit tou dimoun ki potansielman pran dan sirkonskripsion la. Wi. E la, tou dimoun dan lodians poz zot kestion. Wi. Mo trouv sa enn zafer extrememan interesan. Si enn sosiokiltirel ti fer sa, mo ti pou aplodi. Ou konpran? Ou met tou kandida ki ena la, vinn dan lasal la, vini, nou koze. E reponn. E la, ena ou partizan la. Ena partizan, ou partizan, ena lot partizan, ena lot partizan. Ena tou la, ena lapres tou. Ena lapres tou. Ale reponn. Si bann zafer koumsa, mo trouv sa extrememan interesan. Donk, me sa, li petet enn mankman. Dakor. Me ou pa kapav fer de... Non, non, mo pa pe dir ou, mo dir ki mwa, mo linpresion ki ti kapav fer pli boukou de diskision, pli boukou de konsiltasion. Bann Morisien pou kone ki mo pe koze, lor tou radio ena trwa dimoun ki al defann gouvernman, me tou bann obzervater indepandan. Hein? Tou bann obzervater indepandan. Indepandan. Me pa indepandan, non. Zot gagn tiket zot osi. Donk, ki deba ou pou fer? Bon. Zot mem zot gagn onte pou dir... Non, mo pa pe dir pa sa, mwa. Mwa, mo pe koz bann forum deba dan lepok kouma nou ti pe fer, lor Palestin, lor tel, tel zafer, kot explik dimoun bann zafer la e permet zot koze. Bon. Mintnan, mo retourn dan nimero 7. Piton, Rivière du Rempart. Li bon la. Piton, Rivière du Rempart. Piton, Rivière du Rempart. E avek boukou de probabilite, nou pa kone, lindi nou kone, e Krishna Virahsawmy, li probableman enn bann kandida. E mo vinn demann ou enn kestion mintnan, tre lokal. Dan sirkonskripsion nimero 7, kan ou roule, tou sa letan ki ou roule la, dan ou karne, mem li dan ou servo, ena enn lalis, kouma dir, enn lalis, karne rasion, kouma bann la dir, dan lekel ou liste quels sont les problèmes, quelles sont les doléances principales, quelles sont les revendications principales de la population ki ou resi zwenn ou, oubien si ou tande, eski ou ena enn lalis pou kapav dir mwa ki problem pli irzan ena dan nimero 7 zordi? Mwa, wi, mo travay enn fason bien metodik. Mo pa ouver mo zie la, mo dir ou par vilaz, ena bann problem. Wi, non, me demann ou. Me selman, zot premie problem ki zot ena, se travay. Anplwa. Anplwa. Sa vinn somaz. Ou get sa gouvernman la, li vinn dir ou, me pena somer dan Moris. Somer pe bese, nou pe bizin inport labour, selman kan ou al kote, alor, ena boukou dimoun ki pena travay. Pena travay. Deziem zafer, se ladrog. Partou kot ou ale, ou get sa, ena enn playground. E mem dan lefin fon vilaz, ena pa problem, hein. Wi, wi, dan Petite Dilloo, ena enn kiosk, bann la, bann zanfan piti kan sot lekol, zot al laba, zot kote. Kan ou al laba aswar, gramatin ou leve, ena serin partou. Ena serin partou. E pe dir ou, mo pe dir ou, e sa, sa ki existe, se pli boukou dan bann... Se enn plas kot tou dimoun ti pou zwenn ek zot fami, ek zot ser, zot al dan kiosk la. Bann dimoun Petite Dilloo, ou kone. Me pa zis Petite Dilloo. Ena ladrog deziem. Ladrog deziem. Me ou kone, sekirite. Nou kone dan vilaz, ti vinn dan mem fason. Ou pran bisiklet, ou pe roule, ou al enn plas, ena, ou ti ena 5 an, 6 an, ti pe fer. Zordi, ou ena 18 an osi, ou pa ti vinn dan bisiklet. Lalimier. Ou pran enn dimoun sot lor bis stop, li vinn so lakaz. Li bizin mars dan nwar. Li bizin mars dan nwar, e aster avek... Pena lekleraz. Pena lekleraz, pa mwa. Pa partou. Wi, me ena boukou landrwa pena. Donk, partou kot mo ale, li dir mwa, vini. Parski mwa, mo travay la, mo ti pe al aswar. Mwa, dan enn an la, mo ti pe ale, mo ti pe al aswar. Li dir, "Vini, montre nou." Dek mo tifi, kan li fini travay, li sort ebene, li pran so bis, li vini, li bizin mars depi laba. Li ramas sa bout la. Sa bout la. Dan nwar. Li dir mwa, tou le tanto, so papa bizin vinn atann li. Vinn atann li, sa mo kone, mo kone. Sa se enn lot problem. Trwaziem, katriem zafer, zot anvi trouv zot depite. Sa, kouma dir, la nou vini la, pa pou trouv 5 an la. Nou vot tel, tel, tel dimoun, zot res dan, ena enn res dan landrwa, ou enn kot li, li dir so VIPSU, dir mo pa la. Me dimoun la, be, ou VIPSU pe dir ou pa la, be, ou dir la, ki VIPSU la pou fer sinon? VIPSU la ki pe fer la, li pe fer, li lakaz li. Li dir VIPSU la, li pa la, kouma la mete, li la. Donk sa, se enn lot problem. Zot anvi sa proximite de depite la. Enn dimoun, li pa pou telefonn nou. Mwa, mo pa donn nimero, sa finn depite, li bizin, li pou kapav reach li. E ki, me enn dimoun, kan li pou telefonn nou, mem dan la bien kontan mwa, mo pa dir, wi, bien kontan mwa. Me zame personn pa telefonn pou nouvel. Kan zot telefonn la, petet zot ena problem pou zot telefonn. Kan enn dimoun ena problem, a enn pwin ki li pe sey tou solision, li, apre li pou telefonn. Me ou pa reponn, ou pa reponn a lapel, me ki serti dimoun la inn vot ou la? Mo pe dir ou, kouma nou koumans emision, petet depite la, li bizin enn lot fason fer. Me dimoun la ena plizier. Sa, se enn gro problem dan nimero 7. Gro problem. Apre, ou ena enn problem, kouma laplipar popilasion, so kou lavi monte, so delo, so delo 24/7. Sa, be, apre, dimoun la, sa, se enn krim ki zot finn fer la. Sa, mo explike, mo ti anvi enn zour, si Bondie donn mwa lokazion pou fer enn deba kont misie Mandoua. Ki li finn fer dan CWA? Bon, li, enn parti, li, apre, se dan lezot dimoun avan, hein. E ki CWA inn fer pandan 10 an? Pandan 10 an, ou pe ale. E promet nou sa. Mo dir, kot mwa, e nou pey tax tou lor la. Kot mwa, bann la kas sa sime la, kat fwa dan 6 mwa. Ou kone kouma li deranzan kan dimoun la. Ou dir, ou fer enn zefor, parski li pou amelior ou sitiasion demin, ou fer enn zefor, ou fer. So, kas sa kat fwa an 6 mwa. Sa, mo madam pa kapav dormi aswar, sa lakaz la, li vibre, vibre, wi, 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 wi. Vibre. Sa, se enn lot problem, sa. E travay, tou landrwa, sa. 3 er, 4 er dimatin, zot pa kapav travay mem. Tou, inn res koumsa pandan 1 an, 1 an edmi, 2 an. Me ki, bon, nou kapav travay koumsa. Bon, e sa bann tiyo la. Konbien kilomet tiyo? Bon, bon, me, o nivo infrastriktir routier, sime kase, otour osi, non? Wi. Arvin Boolell, li poz enn kestion. Me mo pa ankor vinn kot ou la. Non. Laba, non. Laba, non. Pa kone si li pou vini, ou li pa pou vini, me se pa sa ki regle problem dimoun la. Avek metro zordi, eski li regle problem trafik dan Moris? Hein, ou fer bann gran soz. Premierman, sa mem arive kan ou pena vizion. Ou pran vizion ou kamarad, ou vinn la, ou mal fer li, e ou tap lestoma parski ou resi fer. Ou la, ou al lot televizion, ou al televizion, ou tap lestoma, ou pena vizion. Hein, ou vini, ou pran kamarad la, apre ou mal fer li. Wi. Ou ti pe koz kot ou, bann la ti pe refer sime tousala. Al gete kantite problem dan Beau Bassin. Dan Beau Bassin, ena sime ou pa kapav tourn agos, ena sime ou pa kapav tourn adrwat. Kan sime tro pe pase, ou bizin kros. Wi, ena touzour kek diversion, ti inkrwayab, inkrwayab. Me si to ti angaz bann sitwayin. Ti bizin enn konsiltasion. Ti bizin enn konsiltasion. Dakor. Al get dan Port Louis. Al get dan Beau Bassin. E, Bhai Habib, sa bann problem sa bann dimoun la pe gagne. Zot zis anvi ki dimoun ekout zot, pran zot kont, pa nek. Non, me parski li bizin koumsa. Parski pa nek vinn la, promet isi, ou dir mwa, kouma nou koze dan radio la, ou promet Ramgoolam pou fer sa, e Sam Dumont pou fer sa, Fabrice David pou fer sa, le, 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 le. Me apre, zot pa fer. Me ou bizin kapav al, si pa pe kapav fer. Bizin ena rezon ki pa kapav fer. Alor, pou elektora la, si enn minis kouma Banerjee Gobin, dan mo sirkonskripsion sa, met lipie, li pa met lipie. Li pe al dan nimero 6, li gagn pousie, met dan nimero 7, met lipie. Wi, me ena bann lezot plas pou li ale, donk, bon, ale. Nou, zot, larezi fini fer mwa sign, nou depas inpe, me mo terminn la. Enn dernie kestion, e mo kone ki ou zenn, e biensir, konpare ek Ramgoolam, e ou ena 36 an, ou 38 an, 38 an, e ou marye, Mo kone ki boukou bann dimoun ki fer lapolitik aktiv, oubien ki zot angaz zot dan lapolitik aktiv, rankont avek lezot politisien, me ena enn ekilib a trouve ant lafami, ant le fwaye, ant bonn fam, kouma nou dir, e ant ou bann mandan. Demin, si ou retrouv ou, ou res Vacoas e ou sirkonskripsion nimero 7, e donk, ou gagn tou soutien de votre épouse, d'une part, e ou resi trouv enn lekilib ant ou lavi profesionel, ant ou lavi politik e ou lavi familial. Eski, kouma sa se deroule? Sa nou dernie kestion. Ou donn mwa enn lokazion, parski, kouma dir, parfwa, dimoun pa realize a ki pwin li difisil. E kouma sa sipor ou gagn deryer la inportan. Me mo madam, se enn madam travay, li profesionel, li kit lakaz 7 er, li rantre 5 er tanto, ant nou de, e mwa, mo panse enn koup bizin fonksionn koumsa, hein. Sakenn so tour bizin kwi, sakenn so tour bizin met lame a lapat. Me sa sipor ki mo gagne la, malerezman, mwa, mo enn zenes, ke mo perdi mo mama, bann la ti inpe zenn, kan mo marye, mo gagn mo madam, mo ena enn frer lexteryer, zot sipor, mo bann tonton, mo bann tantinn, si pena sa sipor la, li difisil pou avanse dan lavi. Ke se swa politikman, ke se swa... Wi, ninport kel, me la, ou politik, se dan lakanpagn elektoral, et cetera. Non, dan lakanpagn elektoral la, sa terib, sa. Kouma ninport ki misie, ou pe gagn zorey, kouma... Wi, zisteman, eski, toulezour, kel e lasitiasion ki ou'nn devlope kouma enn metod, enn formil, Non, voilà, ki permet ou gard sa lekilib ki inportan la. Pandan lakanpagn elektoral, li ponktiel, li pou enn peryod bien spesifik, sa. Wi, li fini, me de manier zeneral, bizin toultan gard enn zour, nou gard de zour, mwa, dan lemwa, nou gard de zour, pou nou pas avek nou bann, de kot mama, kot mo tonton, tantinn, kot mo belomer, boper enn zour, apre nou gard enn zour pou nou. Sa, nou bizin, trwa fwa par semenn, nou bizin dine ansam, ariv seki arive. Bizin trouv enn sistem. Bizin trouv enn sistem. Lerla, sa kat lezot zour la, ou bizin desann dan sirkonskripsion, ou bizin al, voilà, dan travay dafer, mem bann vwayaz dafer, li marsh koumsa. Me ou bizin gard sa prinsip toultan, si ou pe retourn lakaz, ou bizin manz ansam. E la, sa lekip la, bizin toultan manz ansam. Mwa, mo dir tou bann dimoun dan fami, mo'nn grandi koumsa, zame pa manz separe. Toultan, pran portab, met enn kote, asiz atab, koze. Manze. Manze, koze. Ale, nou bien kontan, nou remersie larezi a Londres e a Maurice. Nou remersie Krishna Virahsawmy, ki inn aksepte pou vini. Li pa enn kestion fin. La ou pou sorti la, la ou pou al dan nimero 7 la. Ou pou al dan nimero 7. Ou al dan nimero 7. Ou al dan nimero 7. E ena enn distans pou ale la. Non, li pa sa. Li pa sa. Pran Terre Rouge Verdun. Ou pran Terre Rouge Verdun pou sot Vacoas pou al nimero 7, or trafik. La ou pran lakaz avan. La, non, non, pa direk. Pa direk, la. Pa direk. La, ou al, ki ler ou pou sorti laba? La, sa, mo pa pou dir ou kot pou pase, mo pa dir ou kot pou pase. Ala li la. Savedir, nou remersie ou, e nou swet ou bon kouraz e bonn sans, e poukwa pa, disi le 10, dizon ver le 7, le 8, nou pou ena bann emision, me set fwa si, nou pran de trwa dimoun. Nou pa pou pran enn sel kandida, nou fini kone lindi, hein, lerla nou pou swazir, swa enn dimoun dan 7, nou pran dimoun dan 6, swa nou pran Ramé Royal, pa enn kote la, hein. Lerla nou amenn zot a trwa, oubien nou, nou debark kot zot. Nou kapav debark kot zot e nou fer bann sistem, nou anrezistre depi kot ou, mo vinn Rivière du Rempart e midi mwin 15. Me lerla, nou ena ti baz, ena bann baz, non, me ou konn sa landrwa la. Donk, vwala, nou remersie nou Krishna Virahsawmy, e nou rapel ki li abit a Vacoas, me se enn fami ki mark listwar politik de la sirkonskripsion nimero 7, li trwaziem zenerasion, Deva, ki so tonton, e so granper, sete Bolom Virahsawmy, wi, li ti eli dan nimero 7, an 1976, Anerood Jugnauth, selman MMM tir li, se Anerood Jugnauth e misie Virahsawmy, ki enn lot tir li. Donk, nou, voilà. Dev Virahsawmy. Dev Virahsawmy, so kouzin. E premie MMM. Non, mo tonton, mo papa, so kouzin. Wi, pou nou. Premie MMM, se li, non? Wi, sa, se, nou salie li, kot bon, kot li te kontan, kot li bien. Donk, nou aret la mem. E demin, nou pena nanye. Me vandredi, nou ena enn lot Parti Travayis, ankor, nou ena Pierre, kouma li apele? Sidney Pierre. Sidney Pierre. Sidney Pierre pou vinn la, e li enpe, nou konn enpe touris lor li, parski li vinn dan domenn la. E Sidney Pierre ki ti pou port nimero 18, finalman, avek bann permitasion, li al dan nimero 19 kot sirkonskripsion Paul Bérenger. Mo konn li personelman, wi. Vo lapenn ki bann oditer ekout li vandredi, parski li ena bel lexperyans dan touris. Wi. Donk, nou pou zwenn li vandredi, li mem ler, e li osi, li pou pran konze laba pou li vinn isi. Avek pa vinn isi, li kalkil alor osi. Me pou li, enpe pli pre ki pou. Me li enn plezir selman. Voilà, mersi boukou, ankor enn fwa. Mersi, mersi. E bon kouraz, carry on, nou a zwenn le 11. Mersi, mersi, mersi. Mo espere. Mo espere labous beni. Non, nou bizin avan. Parski mo krwar nou bizin vit dan 5, 6, 7, nou aranze, hein, nou arete. Ale, mersi, mersi, mersi. Ale. Mersi. Kouma, garson? Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés.